Maniba Buchilia Suno. Hi. Babna phone gift ofo. Kitino ha khorong phone gift ma lai jak. Bongka agaroni vegetable spinner. Hai lam sogan YouTube channel lo ke ang Phaijak parao ke parao phaimani ba kisa pukri paro mane nature ni nai thokrok nai siktong khata yang oke munu nang tang dak ti sikling thanga sa tang dak ti sikling thanga nang Because I am in class 3. Oh, nang class 3 kai thangka papri very good bu school pori saga de Don Bosco Udaipur da Don Bosco da bokai ani kakan busaso ani cousin kai bodak tin sikling thangka sabo Phaijak tini Nogo abo norong no mana no e hakar khore chango Maniba Buchilia Suno. Hai Busi dinda nang to kai chang nang to khang pu bo Ama apa tu maniba Buchilia Suno. Sini hamzang ma busuk. Gan khanai bahai ma tongja khana rok korai ni gan khanai bahai ma tongja kha Bonu dukhu dabidar tong khanu sung. dukhuni dabi darang kha yang a kha yang tai ma sa a khai thanai ka bole pura Ang busuk kan makan. Dalwar ko ko tong ko. osin pukrin da Eh. bangla sa chimnago chikonsa kaisa panda tongo Kirtan rok tongo abani bagino preparation ga abani bagino jatan kotham najak nogo bye Ketal mobile cover. ketal mo Mobile cover ketal. Dadah, mobile tonan pakai mobile cover ko. Teknologi ya. teknologi Teknologi ya. yang Muito tulang di asoi babna phone gift ofo kitino ha khorong phone gift ma lai jak babani phone ketal tam company aba mi company pa busung marula bai kamu wan sang lai mai ek ang lai ka sung ko sai jwali ale ek loge no chung yang aman bagai pai kha yang bu basoi baban bagai pai kha anga ek loge sing thang lai sio An baik ya. nin bai kre nin bagai na krasuk pai nai oh Plan ro si sanai. Ruma bu farok bu sarok ni bagai busuk sacrifice khai chung bu sarok asuk khai si maya hepan chai to kha je chuk mani borong no happy khai rani kha sarang rani asuk kotor rimea phano iko phone jona kaisar lainan chung chai to kha bachu hingke baba no phone give ro kha ge chung hingke amano give ro khata Blog jengna sekang norong bai kaisa product share khane abong kha agaroni vegetable spinner ora tam tong ang norong khologai funuga no nai de chung mui ko thung rok sokang ke mui ko thung tui kosor ya rok thangong ke o bai na o tui rok no kosor nai chung among kha stop button tai among kha handle tai among kha kholop jangnai dakna tai bisingo tongo kaisa bucket o bucket ro mui ko thung rok tone akhone sunai among kha transparent bowl tai among kha water outlet tai manual card bomano obo naisike no tam khaina nang norok saiman nai ke ang mui ko thungno helebui oro sukha suine abon yagulo bahake tuino kosoronai ang norong no phunugano omo haike tui kosori na khangke tolao je sui moila mani tui abotai mui ko thungo torukya o tui kasai tongmani no khibioi ang haina hai oro o mui ko thungno karan khe tawuk tai bo kaham ke tui sokornai omo haike guri roi iko naisik tui bo sek karan ngai thangka
Norokbo o product jodi nana mochung tongkhang ke norokni bagai ang description box o product ni link ri renai norok o link o habai order khaimannai. Next day onke ko nana sorok phaika pi songo phaijak panda to asok kotoria kittono phainai rongno kisa maicharonai hingke ko boira kirongno maicharonai ta amo pura sadhu panda hinjago mane oro kono chuak maikham am hai kono kari jatta awan bangloi sinam mani sti sauta awan betai khon to butai khon mani ti sau yango khe Jun buri kaham mang ta no buri hamo nai ka ham ko an chalai na ham to tai nai la ta kono borom rok kori jat nai le buri ham mani pai ya no ya ni betai tai Phaijak e hoya ga to singo yango khe te khoroksa Norok wansuk tongkhana tam borok no mami songri tongkhane actually oro chung ma tangya tamni ke borok pura vegetarian kuno phano oro berma mangso a kuno phan kare jat oro tai jara mangso chanai rok ba non veg chanai rok oro ma tangya ta borok no songoi borok no chanai tai matayo bo rinai hai ta pura shuddho khe borok songo ta matayo rine am pore se borok chanai Inge tai kirtono phaine rongni bagai ke alada songoi tongo aborongke mane non veg phano a simi charo ta mangso rok omo hai jen Murasing rongni panda o mangso rok kom no charo kalambari pro simi se kisa misa je charo je charia hai pano mangso charia no bangko gota bokhe jadop ni bani ma norongni da jadop ni bani ma kaki yang saito songnai rok songoi tongo kittono phainai ba parani okra rongni bagai Phaijak. Nai na sadong zapura ya sakni nungoi bokrogo Hodik. Nungoi tarpor bokraga. Ches ni pap rok zo to ches kuri kya. Ranai thong ga ekdom cute tong ka. Jesse Rama ki deri fulo Parani baisong pisong tai kaki song jotono oro kothumui kamui songnani ready khaitongo hingke ani duty hingke mukhui songnani pandani bagai ang to pandani bagai waisipano mukhui rok songjayako nogo khoroni khorotam chador rokni bagai songkha ge tini duty rijak baijan uno saimalia chungke tok songnani duty mangkha ang waisa songai charman bagai takhe tok mang sogoi charo deni nai demand khaijago yang kan assistant thogya deng no saimale yang te muni jak no male a sai jo yang o tam tu khabo jado doi और साकली अब ले double G Y dog talk दे हैं वो आपन talk ऐसी बॉक्स की तरह के लाइट था लैब कैमरा से कार से सीजी ओ चिकन Phaijak ora usun kotor mulai tapi busuk sih kun saya no punya Here oh fighting और कोल्ड ड्रिंक साबुन तो या बानी दो नरनी या बानी सिमे के साखने आनी तोलानी हेलो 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 फाइदिदो फाइलेटा तोंदी खना पुंगी जोरा नोइता तामखु तावाना दिने खना पुंगी जोरा नोइता तामखु अरे ते पता Aji kan stop kenar kalian aku beda apa? ada enggak tahu
watermelon kabang ma Phaijak toriya ko oro bo bising hai ni kabang ma kolde bisma kolde bisma kolde Ya tu des half khair kan sang ta to nang. lori malia ta lori kin por phun phan kalai thang mai shu tu ra se ni chin no kan ro busuk thas ke khumbari jang kha ye अब किसी ने ना कहीं कुछ नक में लगा वाह देखो कितना खूबसूरत है नाइट होमनी